Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Feli at taga Baguio City. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada 101 Shared Lyrics 8, Violeta Tabin, Jackie Claro, Juanita Bayakskan, ken Zaira Colmirav. Shout out iti pamilya ken anak ko dita Pinas, ada Anthony, Rosani, Kimberly, ken Janica, dita Nara, San Manuel, Pangasinan, from Marisa Salcedo iti Kuwait. Shout out kada Julinda Balalang, Aidan Jules, Eva Justo, ken Jovito Abian. Makablaawan pa iti Pasyon family, especially nila Kayko Lamberto Pasyon, iti Villa Carmen Ramon Isabela, from Linda Pasyon iti Kuwait. Shout out kada Two Tired Adventures, LC1743, Salis Mix Vlog, ken Bevs Dinong. Shout out iti Lapitan family iti Balawan La Union, Victore family iti Letak Norte Santol La Union, kan happy birthday iti anak ko ani Melvin Victore from Nanay Melanie Victore ti Hong Kong. Shout out kada Maricar 30, Familia 6482, Roda 2162, kan Dins Siganay. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Feli. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo. Sakbay ti amin kayat kayo akablaawan, kastamotan ti amin anaayat adumdumngag iti YouTube channel yo. Ilingad na klaangan itinagan a Feli manang.
Agmay may saak nga anak, kan ulila akon iti ama. Nasaya at mati panagbiag mi, gaputa da pwesto ni nanang iti tiyandaan. Kat pasaray tumulong akmat nga aglako no daytay awan klasek. Nagipatulod akmat iti surat manang, tamang namnama ak amapili mat ama idrama ti pakasaritaan nga isalaysay ko, tamamati ak apakaagsawan daytoy itinabalitukan nga adal. Ipalubos mo man nga rod manang, arugyak ti agsalaysay. Naimbag nga oras mo manang. Nay, si kamot gayam day taading ko. Naimbag man ta di magas ka dito'y pwesto. Wan manang taad ako maghagarak. Adya day taading ko. May papan ka ni Henry. Kaya't na nga tagtuloy nga ag koleyo talaga adya akong kabaila na pagadalan iti koleyo. Amumot nga paggusto lang ti mabirbirukan mi kaniipag mapagbiag mi iti inaldaw. Sa dapay dagiti addi na nga agis eskwela. Ay talaga nga rod apursigido nga agadal no kasta. Wan nga rod manang iso ang masayangan akmat. Sapay nagngangato dagiti grado na. Kat anya nga iti maitulong ko o ading ko. Ko manang. Kaya't kano ni Henry ti umay tumulong dito yung pwestom, tapninton makaornaw makapagtuloy tumot lang nga agadal. Nay, nasaya at day taan na panunot na no kasta. Ang ti kayat ko kumakot. Agyanan ay ije balay. Tapno adamot kad kadwami kan ni Fele. Umanugot ka kaday. Adda kad ni Henry day tamanang no kayat na. No siyak, umanugot tapno adang agpay sukadwayo ko ni Fele ije balayaw. Ay no kasta nga road, paumayom to inton bigat ijay balay tapno agsarita kami. Ay uwan manang, katitapay laeng agyaman na kun kan ka. Naimbagtada kayon nanang. Apag iso, nakaluto akon. Agina na kayon, tamangan tayon ton. Ay, uwan anak ko. Ay, makabanog mo, tagmalmalum nga day di pwesto. Pasensya kayon nanang. Nagado nga mintin lepas mo iji pagadalan, iso asaan kayo ang natulungan iji pwesto. Ay, talaga kasta ti dandan ni agradwar anak ko. Saan abale, tano makalpas kan, makatrabaho kanton iti kayat mo apagtrabahuan. Ay, un gayam, imay itay iji pwesto ni ulitag mo a Pedro. Ne, nasayaat man ta nakapasyar, nanang. Imay na imbaga, akayat kanon ni kasinsin mo a Henry, ti tumulong iji pwesto. Tapno inton makaurnong, adanto kano pagkolehyonan. Saan gaminan akabailan da ulitag mo apagtuluyan iti kolehyo? Sapay inasaririt nga ubeng. Di nasaya at nanang, tapno adakad kadwayo iti pwesto. Hisumot ti kunak. Imbagak nga rod apa umayan na dito balay inton biga, tagtungtung kami. Nanang, kasarita yo anasayaat. Kaasimot no di dagaya man pagtuluyan nga agadal. Nasa ukanyak ni tatang mo, akayat mo kano ti umay tumulong ije pwesto, tapno makaurnong ka iti busbusam to nga agadal. Wanandi, kaasimot niya minamang isaksaka di ti panagadal ko da tatang.
Iso nga itata nakaturpusa ko ni ti high school. Kaya't ko kumatag trabaho tapno makaorno nga kiti pagtuloy kung tong ag-eskwela iti college. Nasaya at daitaan na panunot mo kaanakan. Ang ti kayat ko, agyan ka kumadito'y balay, tapno adakad kadwami ka ni manang mo afele. Imbagak daitan ka ni tatang mo, kat si kakano ti agdesisyon. Kasla ka babayin sa mo, tanti? Nagnada kong diti balayo. Saan, Henry? Kan kayat ko, ibilang na kami nakapamilyam. Total, saan ka mo tasabsabali ka na kami? Kayat ko nga ibilang mo ni manang mo afele, kas pudpud no akabsat mo. Ay, kayat ko lang na, auntie. Katagyaman na kada kayo. Ikarig nga ramidok ti amin na kabailak at tumulong kada kayo, auntie. Kumusta nga iti mo na nga aldaw mo ije pwesto, ading ko? Nasayat mo't manang Feli. Talaga nga adugan taggatang iti pwesto nanti. Wen, ading ko. Nang runa dagi ije addamot istorda. Ag wholesale pa'y ngamin ni nanang. Iso nga ije pwesto nanti paggatangan da iti tagilako da. Makapayat nga tagla ko, manang. Kaasimot gayam da, auntie. No dudwada iti kadwa ng aglaklako. Iso nga rod anasaya at taimay ka. Iti kasta, saan una yan amarigatan ni nanang? Taadakan abaunan na no adda masapul nga aramiden. Manang? Nang runa itata graduating akon. Danda ni Jakon makapan ije pwesto at tumulong ka ni nanang. Nagado nga mintirumbang amairing pa si pagadalan. Di ka matanagan, manang. Tada ko na tumulong ka nanti. Imbag ka pa'y nga rod, manang Feli. Tadandani ka nagturpos. Arapap kumot nga minday ta. Di ka madanagan ading ko. Dumtang tumatlaang kan katikastoy. Basta agsingsingpet kan aggaggagat ka. Matunoy mong tumatlaang amin nga arapaap mo itibiyag. Nagasat kami manang, tasimmangbay kada kami ni Henry akasinsin ko, nga imbilang kon apudpudno akabsat ko. Nagagat, nasingpet, kan natulnog ni Henry. Maragsakan akmat manang, takasla na addaanak itipudno akabsat, akabinadang mi kaninanang. Pasaray agawid mo't iti balayda, tapno sarungkaran na daulitag ko, kan dagiti kakabsat na. Ket tunggal sumangpet iti balay, adda imot na anat natengken prutas, nga aggapo iti balayda. Nagtultuloy nga rod ti kasjay akababalin ni Henry manang. Agingga iti maysa nga aldaw. Anya ti panagko na may ti kasinsin mo, Feli, anak ko. Awan ti makunak nanang, nasingpet kan nagagat ni Henry. Nagasat tayo nga rod, tasimmangbay kada tayo. Ay nahawad anak ko, kan makitak matigaraw na, nang runa ijitsindaan. Kasla saan na mabanbanog. Talaga apursigidong agtrabaho di kasinsin mo. Wan nga rod nanang, kan kasla na daanak iti instant akabsat. Talagaan nalagaan tirik na kankwana. Kasla kabsat ko na talaga. Aywan nga road.
Kan nasaya at mo't anak ko, iti kasta, ada kabinadang ta. Kan amuta nga ada mangisaksakit kada ta. Nanang, anya nga tano pag-enrollan ta ni Henry inton pa nagsasarek. Total, agturpusak tumatan. Di ison ti sumublat a pagadalan tayo. Total, talaga aday ta ti tartari gagayan na. Iso ang nagtrabaho iti pwesto. Sa bagay, napanunot ko matanday ta anak ko. Nabayag pa'y no ti urnong na ti pag-aadal na, ta saan matadakkel unay ti maitangtangdan ko kenkwana. Kasaritak tulaengen, asumrek iti pwesto iti bigat, ken agiskwela iti malam. Wananang, total, jay manglukat iti pwesto kan agi-display kadag iti tagilako iti bigat ti natrabaho. Iso masapol nga da kadwayo. Ay, anak ko, bayam takasaritak to ni Henry. Agpaiso ka titim pagayo, auntie? Henry, anak ko. Agenroll kanton inton umay apa nagsasara. Tapno maituloy mo ti panagadal mo. Kasanon ti trabaho ko di pwesto, auntie? Ay, numabalin. Sumrak ka iti pagadalan iti malam. Ta iti bigat, kasapulan da ka iti pwesto. San abalay, tandamot ni Lina akadwak nga aglako no pumanaw kan iti malam. Sigurado kayo, auntie? Kabailan nyo ko ni Manang Lina? Anak ko, di ka agdanag. O sige, sana bale, auntie, tapaman amalpas ti klasik. Agdiretso ako ni Jichendaan, tapno ada kadwayong agisara iti pwesto. Di mayat ka nga rodan, itikas di nga schedule mo, Henry. Auntie, katagyaman na klaunay kada kayo. Hello, Tatang. Naimbag man ta nakaawag ka anak ko. Kumusta kayon kadaan time? Nasayat kami mo, Tatang. Da kayo ngay. Dagiti kakabsat ko. Ay awan pagtanagam anak ko. Tanasayaat mo ti kasasaad mi ditaw. Tatang, aday padamag ko kada kayo. Iso ngay mawagak. Oh, anya day jay Henry. Aginrolak ka nun iti day ti apa nagsasarak ko na auntie. Agturpos nga minan ni Manang Feli. Katsyak ka mo ti sumublat na pagadalan da. Ay da, nagsayaat ngay anak ko. Saan ka di aday tamot at talaga ti tartari gagayam? Tatang, katagyaman na kada auntie. Tamatong palon ti tartari gagaya ka makapagtuloy iti panagadal ko. Alakit say atong nga anak ko. Nagsingsingpot ka dita, takababayin ka daan time. Sobra-sobra day ta natulong da kada tayaw. Tatang, laglagi pag-akanayon day ta. Kablaawan ka anak ko, nakaturpos kan. Agyaman nak nanang, kat isagot ko kada kayo to'y diploma. Tano saan aga po iti sakripisyo yo, kan rigat yo anang paadal kanyak.
Amang ano jak nakaturpos. Congrats, manang. Ne, si kamot tanti sumublat nga agadal ading ko. Lalay nga ma, tapno saan na masayang ti panawan. Masapol ang makaturpos ka dagos. Ikarik, manang. Lalayngag to. Tapno sana masayang tigastusin nyo para iti panagadal ko. Amok, ada saririt ka Henry. Kabaulam day ta. Basta anusam ti agtrabaho ije pwesto ken agadal. Amok asaan analaka ti ag-working student ngem amok akabaulam day ta. Ikarigata kanti. Kat na kayo ko ni manang Feli ti kang runaan niya inspirasyon ko. Tano sana gapu iti kinasingpet yu kanyak. Amangan no jakon makaadala pulos. Basta di mo liplipatan ti nagtaudam anyaman ti maragpat mo. Kan kang runaan adawatam ti tulong ti namarswa tapno tarabayan na ka iti inaldaw. Wen manang, laglagi pagday ta. Kasta unay aragsak ni Henry, idi imbagami kan ni Nanang, nga apaman a makaturpusak, isumot ti sumublat a pagadalan mi. Kat kasta nga rod tinapasamak manang. Tumulong iti bigat iti pwesto, kat sumrek iti pagadalan iti malam. Kaasi ti Diyos, saan ang nagbaliw ni Henry? Nakita mi mo't akabailan na apaggidanan ti agadal kan agtrabaho. Aging gaan na adda anak matan itinatalgad at trabaho manang. Naglabas pa iti tawan, aging gaan na danon ti panagturpos ni Henry. Itatada ka turpos kan anak ko. Anya ngay ti plano, Kaya't ko kumatagap ti adagos iti trabaho anti. Ando kano ti bakanti ita trabaho di Manila. Mabalin ko amay aplikar iti tinagadalak. Dukas ta, ijay Manila ti kayat mo apagtrabahuan, Henry. Wen ko manti. At ado nga min ti oportunidad ijay ngam dito yan tayo. Adakan ka day ta. Kat maragsakan ak unay para ken ka anak ko. Agyaman na kanti. Ket pasensya kayon ta mapanawan kayon. Ngam di ka agdanag. Kanayon kayon tong awagan mo na i-video call. Tapno kasla dakmot lang iti sibay yo ah. Hayda, maikawa ak tulakit di anak ko. Mano atawan anak adenada ka. Ita, umadayo ka na. Ngam, maawatan ka. Amok a panagsagada da ito'y para itinarimrimat to ang masakbayam. Ket gapu dayta iti ado atulong yo kanya kanti. Isong agyaman ak unay. Patpat gin kayo unay ken ni manang ko a Feli. Nanang, nagsarita kami gayam iti telepono ko ni ading ko nga Henry. Di kay kano agdanag, tanasaya ati kasasaad na iti ayan na ita. Ay, agyam anak iti Diyos. Medyo nabayag nga minan asaan nga imawawag kanyak. Iso medyo madanagan akbut ah. Siyak timawag kan kwa na nanang. Takunayo mo't anabayag asaan na kayo nga inawagan. Makumikom kano iti trabaho na. Kan, adda na ibagana kanyak nga adda kanon kaayan-ayat na. Kat kasla kayat da kanon ti agkalaysa. Anya, agkalaysadan. Day, apa ingay, kat di na pa impasyar dito.
Tapno maam-am mo tayo kumamat. Imbagak day taken kwa na nanang. Ada ka no trabaho ti kaayan ayat na. Iso asaan akas ka rin na makapanaw. Kasta ka day. Ay, sapay ko mga rod nasaya at mo't akas kan kwa na day taakayan ayat na. Sapay ko nanang. Manang, imayak ta da kayat kung ay padamag kan ka. Anya ka di day jay, ading ko. Nagkasarmot gaya mo da Henry kan ti kaayan ayat na. Anya, nay, apay ngay, adi naman laing bagbagamot ton. Isumot lagaya, manabayagan asaan nga imawag. Ay, di naman laing kabkabilangan mo ti tao. Oray to pa'y da kami manang. Inyawag na laang ngayon kalpasan ti kasarda. Nasakit tinakam po iti kasta nga inaramid na. Maamok, nasaksakit tinakam mo. Gapo iti dayto ang napasamak, manang. Nakalipat mo na namin pinsan ni Henry. Manipod na pa nagtrabaho iji Manila. Simmabalin ti ugali na. Di na pa yan malagip na tao. Manang, siya kaon ti dumawdawat iti dispensar gapo iti inaramid ni Henry. Diyak mo't impagarup ang maaramid na ti kastaw Nang runa kada kayo at imulong kan kuana, tapno madanon na ti sadino man nga ayan na ita. Ala, bayamon. Sapay ko mata makaamiris tumutlaang. Oray malagip na tayo kumamot, nga umay iliwan. Hello, Manang Feli. Hello, ading ko. Naimbagta sinong batam ti awag ko. Nabayag akong kontakan ka. Di ka sumungsungbat. Adapay di na minsan nga inawagan ka. Ni bakit mo ti simong bat. Ada ka nor aramidam. Imbilin ko mat nga awagan nak. Di ka mat imawawag. Awan mo timbaga na kanya kay mawag ka, Manang. Amang nalipatan na. Amang ipagarup na nga damasapol ko iso nga imawagak. Sa anak nga umawag no saan nga imbaga ni nanang. Madanagan nga min. Apay anabayag ka no adi mo inawagan. Kun medyo agap-apos. Taimbaga ni tatang mo ang nagkasar kagaya man. Ngam di mo man lang bagbagamot kada kami. Pasensya kayo, Manang. Agap-apura ngamin ni Papang na. Tag subli ni Dia abroad. Iso na iset adagos ti kasarmay. Kasta ka di. Sana ba ni? At least, ada may bagak ka ni nanang, anasaya at matgayam ti kasasaad mo dita. Di kayagda nagmanang. Ikarit nga pa aman na makapanaw ni Papang na. Awi sakta asawa ka mapan kami dita. Tapno mamamuyo mayt. Sige, namnamaan mi day taading ko. Sapay ko tamatungpal mo. Uwan, Manang. Ibagam ka ni ante. Taagawid kami to dita itaasawak. Kunak man no imbaga jay adim nga umayda dito'y iti asawa na. Isumati ko nanang. Imposible mo na di pa'y nakapanaw ti katugangan na lalaki. Isungarod ka no anaya pura ti kasarda, gaputag subliman ng di katugangan na iji abroad.
Apay ngay nga road nga awan dapay laang. Amang ano dapay pakakumikumanda. Wano saan da makalive iti trabaho da, nanang. Di ko namkit day. Talaga ang nakalipat ang adim. Namin pinsan at tinalikodan ng tinaggapuan na. Nanipod ng asawa. Nanang, amang ano dapat patagan kan adagiti nakaikamangan nangam na tayo. Ay, nagsakit la panunutan. Ajay imbilang ko apudpud no nga anak ko. Kat nakalipat matan. Di nakpay malagim ako mustaan no anyan ti kasasaad ko. Saan man aday ta ti pampanunutan nyo? Amang ano anya ti mapasamak kada kayo? Urayan tayo, nanang. O may tumatlaang dito'y ni Henry. Sapay kuma. Tainton makalagip, kat adda akpay laabiag. Tila'y bagbagayo mo't nanang, at idog pa'y tibiyagyo. Bakit ako, anak ko? Saan tayo nga amo no aginggat kaano pa'y asibibiyagak? Basta ibagam tulaangan iti adem nga ipatpatag ko unay-unay. Kandi na kumabaybayan ti magina. Kandi nalipatan ti kumararag iti Diyos. Tapno tarabayan na iti agnanayon. Aging gaita, tikari ni Henry, kat nagtalinaed akari manang Emmy. Saan pa'y anagaw-awid dito'y lugar mi, tapno umay kumamot umiliw kan ni nanang, kastamat iti pudpudno a pamilyana. Aging gaita, jak mapanunot no apay akala at anagbaliw ni Henry, manipod ng asawa. Maasyanak unay kaninanang, tainal daw asapulan na ni Henry, nang runa ita amang rugin nga agkapsot, gapo iti kinabaket na. Kasla marikriknak ti saem a marikrik na ni nanang, gapo ta imbilang naket nga rod, apudpudno nga anak na ni Henry. No kaano a makalagip ni Henry, dayta ti jak amo manang, kat sapay kuma, saan tupay analadaw ti amin. Tilaangan mang palpalagan itiriknak, kat ti madamdamag ko anasaya at kanon ti kasasaad na itibiyag. Gapo tanagunod nan ti tartarigagayan na anasaliwanwan a panagbiag. Kat gapo amin dayta iti sakripisyo, ken tulong nga impaay ti inak ken kuana. Daytoy ti pakasaritaak manang. Toy pagayam mo, Feli. Feli, pagayam ko. Kasla marikriknak mo ti saem a marikrik na itaninanang mo. Nasakit talaga a panunutan at imbilang mo a kapamilyam kat namin pinsan na kaanalipatan wano tinalikodan. Ikarkararag ko asapay kuma, ta ipaayan pa'y ti Diyos ti atidog a panagbiag ti inam, bareng mauray na pa'y a makaamiris ti imbilang na nga anak, ken imbilang mumeten a kabsat. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Pintuan
Mapunan